Kalugan mo ka, tanggapan niya inya bendiso ngini kilalanan niya ing aldo para kay kayo. Tilagyan pa ang ni anak ang ni Banal Espiritu. Oy paming nga tsubanwa, itugtugmuing kekang grasya, kareting pengaring lalaking inaus mo, ban maging kawangis mo. Tatang alulugod at lilingap karingkeyang anak. Sana, hanggang anak ya pa idadi mo, panandaman mo ingke ang lugod ating masabal na keko. Tatang atuturu at tatayid, karingkeyang anak. Ika'y sandalan ni, ika'y pialimbawanan, hindi aking diyemin. Katawan mong saya, bitis mong abdaka, kamat mong makaspa, uling obra. O tatang mo, kaluguran ka pa, lugod ning Diyos ita, ke kami mo kawagan. O tatang ko, o ipako, salamat po, salamat. Nung atsuya sana ipapa ko, kami magkasakit at may takutan. Tatang amanantabe at magsakripisyo para karingkeyang anak.
Nung masika niya pa sana itatangpo, mas mayan sana imbiyemi. Tatang ay maglakwan at mangalingwan karingkeyang anak. Ikain si kananin, ikain sandalan min, ikain pialimbawan yan, hindi aking diyemin. Katawan mong saya, bitis mong abdaka, kamat mong makaspa, uling obra. O tatang mo, kaluguran ka ka, Lugod ning Diyos ita, ke kami mo kawagan. O tatang ko, o ipa ko, salamat po, salamat, di ka lang parang. Nung mabiya pa sana itatangko, alang malulungkot at mangulila kay kami. Kaniti sanang kayawsan maging tapatla, ban kanita, ding anak apigkatiwala mo karela, pakiramdaman da ka, luguran da ka, at tuntunan de ing dalan painturo keka o ipa. Amen.